Já, segðu mig Jón, þú þekkir Adam og Evu. Ég reyndi að þekki þau nú ekki, þau skoðu hjú. Hins vegar kannast ég ákveðlega sögun af þeim. Þau bjuggu í aldingarði sem hétt Eden, var fegustur allra garða á jarðríki. Merkilegu garður og bara tveir gestir, var ein regla og brota reglunni þýtti brottvísun. Og allir kannast við orðtakið Adam var ekki lengi í paradís. Þannig að þau fór nú að hálfa illa fyrir þeim skoðu hjúum, kannski verð fyrir garðinum því að hann týndist og var tröllum geymdur og enginn veit í raun hvar hann í dag. Og það nokkuð annað heldur með mörg þeirra svæða sem við eigum hér á Íslandi og garða sem eru einstaklega færir og vel þekktir, reyndar kannski stundum einum of. Á tímabili leit mér þess að svolítið illa út fyrir mörgum svæðana. Þau voru komin á rauðan lista, það að segja válista yfir svæði sem voru að tapa gildi sínu vegna ágangs og álags af öllum ferðamanna. Þú þekkir ágætlega til með svæði á þessu rauðalista. Já, það nefnilega þannig að í Friðlanda fjallabaki, þar eru tvö af þessu svæðum sem eru á rauðalista. En við erum líka með svæði þar sem var á rauðalista en núna leiðinu upp og vonandi með tíu tíma fyrir á grænan lista. Þetta svæði við Rauðufossa. Og þetta staður sem var skyndilega mjög vinsæll og var til þess að svæðið var fyrir miklu álagi. Engir innviðir til staðar, en við fórum í það og byggðum upp innvið, við lögðum göngustíg að fossinum og þar að leiðandi tókst okkur að draga verulega úr álagi á svæðinu. Nú já, mér hér nokkað sem betur fer á sama tíma og voru þetta svæðið sem voru að koma illa út, þá voru líka svæði sem tóku á móti fjöldaferðamanna sem komu vel út. Nú 2017 þá fórum við á stað hjá Umhverfisstofnun að búa til matsverkfæri eða verkfæri sem getur notað til að leggja mat á áfangastaði í náttúru Íslands þar sem fjöldi ferðafólk kemur til að sjá hver vel þeir standa sig. Það kom okkur á óvart og jafnframt til ánægju að fjöldi staða voru að skora mjög hátt í þessu mat okkar. Og þá bjögum við til nýjan lista sem var andsvar við rauðalistan og það voru grænlistasvæði. Það voru svæði sem allt virkaði. Og það þurfti við sannarlega ákveðin atriði til. Ég átt hugsa að geta öll svæði voru grænlistasvæði, það var ekki ólíklegt. Við getum gert Ísland þess vegna allt grænt. En þú getur kannski sagt okkur frá einhverju grænlistasvæði. Já, klálega. Það bara ansi mörg á grænulista og það var það nefna Dynjanda sem var nú á rauðalista og svo hérna Dverghamrar. Sem komin á grænlista líka. En svo eitt staður sem ég langaði að nefna á þínu svæði, í þjóðgarðinu Snæfisjökli. Það gæði fyrir. Einn af nokkrum sem á grænlista þar. Það Skálasnagi. Og þar dæmi mjög vel heppnaða innviði. Og þar eru innviðir sem bæði auka öryggi gesta og upplifun þeirra. Og þar aðgengi fyrir hjólastóla. Já, og við leggjum orðið með áherslu á aðgengi fyrir hjólastólum nánast öllum stöðum sem eru grænir og annað borðar hægt að koma hjólastólum að. Já, vegna þess að þegar við byggjum innvið þá þurfum við að líta til þess að þar sem því við komið að við getum gert aðgengi fyrir allan. Já, nú það kannski gaman að segja til þess að Skálasnagi er nefndur svörtuloft utan frá sjó. Og í því nafni það felast hughrif. Og það kannski líka það sem við erum að gera. Við erum að draga fram hughrif hjá fólki. En ég sagt ykkur á síðasta ári, þá lögðum við mat á 150 svæði hér á Íslandi eða áfangastæði. 60 þeirra voru á grænum lista. Og eða 40% svæðina. En aðeins 3 svæði lenti á rauðum lista. Og eins og Hákon bendir á, þá er eitt þeirra Rauðfossar á leiðin út af listanum. Og það sem við leggjum mat á í listanum fyrir utan náttúruna og verðmætin sem við erum að fara með, þá leggjum við mat á stjórnun okkar og skipulag sem skiptir miklu máli. Og í því felst ekki síst að vera með mannskap og umsjón með svæðunum okkar, hafa lagalegan stuðning og fjárhagslegan stuðning til þess að reka svæðin. Já, fram þurfa sæði að vera með reglur og leiðbeiningar og skilti. Einhvern veginn verður að koma reglunum á framfæri, annars virka þeir ekki. Nú og svo eru það innviðirnir og innviðirnir eru öllum sæðum gríðarlega mikilvægir. Innviðirnir eru kannski staðsti einstæki þáttur ný náttúruverndinni. Það er margt í innviðunum og Hákon getur sagt okkur betur frá þeim. Já, mér finnst hans að það eru mikilvægasta innviðirnir, það eru landverðirnir. Vegna þess að þeir koma í staðinn fyrir marga efnislega innviði.
þeir eru mjög fjölhæfir, þeir fræða og upplýsa gesti svæðin. Þeir eru einhver gestgafar svæðan. Og þeir leipinu það hvernig þeir ber að ganga svæðin og sjá til þess líka að vakta náttúruna, fylgjast með álagi á svæðin. Já, stjórn og stýring skiptir miklu máli, alveg eins og innviðirnir. Léleg stjórn, lélegir innviðir geta haft stæm áhrif, dæmi hjá þér Hákon. Já, það heilmikið list að byggja innviði. Og við getum sagt sem svo að það séum tvenns konar innviði að ræða. Það eru innviði sem við flytjum á staðinn og svo þegar við vinnum úr þeim efni við sem er til staðar á svæðan. En innviði sem eru fluttir á staðinn, þeir þurfa að vera þannig gerðir að þeir séu afturkræfir. Það að við getum fjarlægt það án þess að þeir skilja eftir nein ummerki. Svo það líka huga því að innviðir séu rétt uppbyggðir vegna þess að rangt uppbyggðir innviðir geta valdið frekari álagi á svæðinu frekari en við værum ekki með innviði á staðinu. Þannig að listin í að byggja upp innviði felst í því að þeir falli vel að náttúrulega umhverfi sínu og fólk virkilega njóti þess að nota það. Já, og svo má ekki gleyma einu sem hefur sannarlega þó byggt upp og réttur innviður. Og það eru stjórnvöld á landinu. Þau settu á lakirnar áætlun, landsáætlun með löngu nafni uppbyggingu landsáætlun uppbyggingu innviða til verndar náttúru og sögulegu minjum á Íslandi. Þetta hefur gjörbreytt stöðu okkar þessi listi, þessi áætlun. Allt í einu sjáum við fram í tíman. Við getum gert það plön og úrbætir sem við sannlega þurftum að fara í og voru bara á náttborðinu hjá okkur er allt í orðnar að veruleika. Hvert svæði af öðru fyrir henni á græna lista og það er ekki langt í að við verðum með landið nánast allt grænt og Ísland verði sú paradís og sú perla sem það sannarlega á skilið að vera.